вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала вай ламаз, вай гӀурбаш, вай укх деношка кхаьба вай марха, вай Макка бахача наьха хьажол, Ӏумрат Дала къоабалдаьчарех долда вай. Дала могаш-маьрша долаш, тешам чухь долаш, вӀаший дукха дезар чухь долаш, Дала къахетаме волча АллахӀа ше е ха юха маьрша йоалайойла вай. В мечети на коллективную молитву с раннего утра собираются тысячи жителей. Праздник жертвоприношения — один из самых значимых для мусульман. Отмечают его в 10-й день месяца Зуль-Хиджа, и длится он несколько дней. В этот день завершается паломничество в Мекку, но окончание хаджа празднуют все. Мусульманам напоминают о единстве, милосердии и достоинствах этого праздника. ويستحب, суннат да, للمضحي, гӀурба деш волча сага, أن يأكل من أضحيته, ший гӀурбанах цо даар суннат да цунна. ХӀана? Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший гӀурба дича, цунах дихках кхаьлла а кхаьлле, табаррукан, юхедисар сагӀийна дӀалора цо, аьннад. ويهدي إلى الأصدقاء والجيران, ший лоалахошта, ший доттагӀашта, гаргарча наха из совгӀата сагӀийна дулх дӀадахьийтар да цунна. ويتصدق على المحتاجين, хьашт долаш бола нах, таро йоацаш бола нах, цу наха из сагӀийна дӀадалар да цунна, гӀурба даьчул тӀехьагӀа ший гӀурба даь долаш дола хӀама. Традиция совершать жертвоприношение берёт начало ещё со времён пророка Ибрахима, мир ему. В этот день люди отдают дань поступку пророка, который показал высочайшую степень любви к Аллаху и праведности, согласившись принести в жертву своего сына Исмаила. За это Всевышний проявил милость и ниспослал из рая барана для заклана. Мусульмане спешат поздравить друг друга с благословенным праздником. Ӏийда ди ма дий веза, Дала веза хинна вола Дала ший бусалба наха беркате долаш, массане дог гӀоздаргдолаш, Дала иштта ди беркате хилда деза. Таханара ди дена дика хет чӀоагӀа Ӏаламата. Укхул деза ди доагӀаргдац. ЧӀоагӀа деза ди ма дий, валлахӀи, вӀаштӀехьадолча ди деза, гӀурба да дена. ГӀурбаш массане Дала ший къахетаме Дала ший дакъал даь, эцалда из массане дена. Дала беркате хилда деза массане ди дена. Къоабалдолда из гӀурбан ди. Массанена бусалба мел волчоа. Укхул деза долаш праздник бусалба наха кхы дена дац. Дала ший овлияй духьа, ший анбияй духьа, укх мехка бахача наха, бусалба мел волчун гӀурба Дала къоабалдолда, веза Даьла. Е мо дола денош а массаварг могаш-маьрша волаш доагӀалда вайна. Вай мехкарча наха Дала ший моаршал лолда могаш боацачарна. Е гӀурба де вӀаштӀехьадоацачарна Дала аьттув боаккхалба из гӀурба де. Этот праздник отметили во всех уголках нашей республики. После посещения мечети верующие приступили к самому обряду жертвоприношения. Семья Албогачиевых предпочитает проводить такой день в кругу близких. Совершить самый важный праздничный ритуал собрались и взрослые, и маленькие. Ер бусалба наха вайна Дала тӀадиллад гӀурба де аьнна. Низ дӀакхоачача наха. Низ ца кхоачаш дилла дац. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар дукха, дий хьона, доахан а доадеш, инкалаш а йоаеш, жа а доадеш, гӀурба деш хиннад. ТӀаккха цун дагадесад, йоах, дий хьона, сайна Дала дезалхо волча, из дезалхо гӀурбана вугаргвар аз, аьнна. ТӀаккха из гӀурбана цунна Дала вийта вац, цунна Дала ялсмале чура ка а байтаб. Цу хана цхьа е вай бусалба нах, дий, гӀурбаш деш, е хьадаь гӀурба, дий хьона, мискача наха сагӀийна дӀа-хьа луш, иштта хьадоагӀа. Къахетаме волча Дала ер де уйла, нигат мел йолчунна а, е де мел волчунна а Дала къоабалдолда из, ИбрахӀим-пайхамар дар мо. Дала из де низ дӀа ца кхоачачунна, из даьчун мис мо хулаш йола маьл йоалла хилда цунна. Совершать жертвоприношение нужно, соблюдая определённые правила. Животное должно быть здоровым. Этот баран соответствует всем требованиям. Семья купила его у надёжного поставщика. УстагӀа цхьа шу, ши бутт, кхо бутт баьнна хила беза, шерал тӀехьа баьнна хила беза устагӀа, дий. ТӀаккха сакхат доацаш хила беза. Лед дӀадаь хила йиш яц, Ӏуйрг даьккха хила йиш яц, муӀ кагъяь хила йиш яц, цӀог даьккха хила йиш яц. ТӀаккха гӀийла хила йиш яц. Тахан дӀа цхьабарчар наха беза ба из, вож оал. Тахан латташ дола вайна хӀанз вай укх тӀехьара, дий хьона, 10 шера, 15 шера вайна йолаш йола паргӀато тхьовра хьалха хинна яц ер. Моздоке, дий хьона, Берсаерт, Буро тӀа, хӀирашкахьа кхычахьа дӀа а ухаш, доахан, дий хьона, кӀира ши кӀира бутт хьалха дӀа а ухаш, дий хьожаш, дале, дий хьона, мах беш, цул тӀехьа хьадоаладе кӀира, шин кӀира кхоаба-кхоабаш, иштта леладаьд цу хана. После того, как мясо будет поделено между дольщиками, каждый из них, согласно обряду, раздаёт одну треть родным и близким, другую — малоимущим, а оставшуюся — своей семье. Так мусульмане всего мира объединяют свои усилия, чтобы помочь нуждающимся. К тому же в этот праздник важно стараться совершить как можно больше благих дел, проявлять любовь и милосердие к ближним. Юсуп Гелисханов, Адам Гулоев, Тамерлан Ужахов, Новости 24.